estás esta Buenas noches. Soy el doctor Augusto Vera. Quiero agradecer en primer lugar a todos ustedes por su asistencia a este segundo webinar de la Sociedad de Gastroenterología del Perú. Luego, agradecer al doctor Diogo Turiani Orneus de Moura, médico asistente del Servicio de Endoscopía del Hospital de las Clínicas en Sao Paulo, al doctor Max Llosa Yoshiaira, coordinador y médico asistente del Servicio de Gastroenterología de la Clínica Delgado, que van a ser nuestros ponentes en la tarde de hoy, y al doctor Rodrigo Castro de la Mata, vocal del capítulo de cirugía de la Sociedad de Gastroenterología del Perú y médico asistente del Servicio de Cirugía Bariátrica de la Clínica Delgado. Quiero agradecer también a las empresas Atilio Palmieri y Abbott por el auspicio de este webinar. Como preámbulo a esta sesión, debo mencionar que la obesidad es una enfermedad crónica distribuida en todos los grupos etarios con una marcada tendencia al aumento. Ya la Organización Mundial de la Salud en el 2010 la catalogó como una de las más grandes pandemias no infecciosas, ¿no? Calculándose que cada año mueren 2,8 millones de personas por enfermedades relacionadas a la obesidad y sobrepeso. El Centro Nacional de Alimentación y Nutrición del Instituto Nacional de Salud reportó en el 2019 que los porcentajes de obesidad y sobrepeso en Perú en adultos llegan al 69%, en jóvenes 42% y en escolares 32%, ¿no? Y este panorama está fuertemente asociado a factores como el sedentarismo y los malos hábitos alimentarios, ¿no? Y el problema es que no hay conciencia en la población y la tendencia lamentablemente se mantiene en aumento. Entonces el problema va más allá de algo meramente estético, ¿no? Pues afecta gravemente la salud y en ese sentido también la Organización Mundial de la Salud alertó que la obesidad es la segunda causa de muerte evitable después del uso de tabaco. Entonces estamos frente a una enfermedad que podemos combatirla, ¿no? Es así que la obesidad se ha convertido en una enfermedad de manejo multidisciplinario donde convergen muchas especialidades y el día de hoy vamos a conversar sobre lo que corresponde a nuestra especialidad, a los gastroenterólogos, endoscopistas, y cómo se ha avanzado en la terapia endoscópica y las alternativas de tratamiento. Bueno, sin más que comentarles, los dejo con el doctor Rodrigo Castro de la Mata, que va a moderar nuestra sesión de hoy. Rodrigo, buenas tardes. Buenas tardes, Augusto. Gracias por la invitación. El preámbulo que has hecho es cierto. La obesidad no es solamente una enfermedad multifactorial, sino que es de las pocas enfermedades culposas, o sea, donde el paciente es visto por la sociedad como responsable de esta enfermedad. Durante muchos años se le ha atribuido la responsabilidad completa al paciente de padecer estos problemas. Y hoy, gracias a los equipos multidisciplinarios, tenemos la posibilidad de trabajar con nutricionistas, con psicólogos, con médicos internistas, endocrinólogos, cardiólogos y de la mano con los gastroenterólogos, ¿no? Hoy hemos dividido la charla en dos. La primera parte va a arrancar Max Llosa, médico y amigo de muchos años, estudiante de San Marcos de pre y posgrado, como lo mencionaste. Él nos va a dar un poco un panorama de cómo nos ayuda el gastroenterólogo en el
día a día de la cirugía para obesidad. Max, te cedo la palabra para que nos orientes un poco. Gracias, Rodrigo. Entonces, vamos a empezar con esta presentación. Un ratito, déjenme compartir la pantalla con ustedes. Entonces, de lo que vamos a hablar hoy día es algunos puntos importantes que el gastroenterólogo tiene que tener en cuenta en la evaluación del paciente antes de que se someta a una cirugía bariátrica y después. Vamos a hablar sobre los puntos más comunes que vemos en la endoscopía bariátrica. Lo más común que vemos en la endoscopía bariátrica no son las tragedias, o sea, las fístulas, no son las colecciones intraabdominales, no. Lo más común son otras cosas que vamos a ver ahora. Para empezar, aquí en el Perú, a diferencia de Brasil, es que muchos las endoscopías los hacen los gastroenterólogos. En cambio, en Brasil, a veces hay los cirujanos que también hacen endoscopía. Así que nosotros tenemos que trabajar muy de la mano con los cirujanos, ser un solo equipo para poder llevar adelante estos pacientes. Aquí en el Perú, la responsabilidad siempre va a recaer más sobre el cirujano y nosotros vamos a estar ahí para darles el soporte adecuado. Por eso me parece muy bien que Rodrigo esté acá, porque nos va a ayudar a ver esta visión de lo que quiere el cirujano de nuestra endoscopía. En la evaluación prequirúrgica, lo primero que tenemos que preguntarnos es que es necesario realizar una endoscopía previa a la cirugía bariátrica. Entre los cirujanos, esto está un poco dividido, más son los que te piden una endoscopía, pero hay muchos que dicen, ¿para qué vas a hacerle una endoscopía? No es necesario. Entonces, esta primera parte, yo les voy a decir por qué yo creo que es necesario hacer una endoscopía. ¿Qué es lo que más encontramos en una endoscopía previa a la cirugía bariátrica? La gran mayoría son gastritis, pero miren, hay un pequeño porcentaje que tiene Barrett, 2.1%. Hay un pequeño porcentaje que tienen adenocarcinoma de esófago, ¿no? Que tienen papiloma, o sea, hay un pequeño grupo que sí vamos a encontrar algún hallazgo significativo. Aquí en el Perú, en el hospital Hipólito Unanue, entonces lo que se encontró es que hay algún tipo de neoplasia en un 2%. Entonces algunos dirán, bueno, pero 2% no es significativo y no vale la pena hacer endoscopía. Pero vayamos más adelante. La incidencia de cáncer gástrico en el Perú, ustedes saben que el cáncer gástrico es el cáncer más frecuente en el Perú, en hombres, junto con el de próstata, y segundo, en mujeres, primero va el mama y cuello uterino, pero ven la gran incidencia que tiene, ¿no? 10 en 100.000, ¿no? Entonces tampoco dirán, no es tanto, ¿no? Pero imagínense que entra el cirujano, hace toda una cirugía bariátrica y tenía un tumor en el estómago. Entonces eso es todo un problema. Entonces, acá lo importante es saber cuándo fue hecha la última endoscopía. Si es que se va a operar de cirugía bariátrica y el paciente le hicieron una endoscopía hace un año o hace dos años, tal vez ahí sí no sea necesario hacer la endoscopía. Más allá también del hallazgo de cáncer, tenemos que se pueden encontrar lesiones gástricas preneoplásicas, ¿no? Y que también se encuentran en un buen número, ¿no? Entre 2.1, 3.5% y 0.2 de displasia, ¿no? Entonces, también es algo que se tiene que poder evaluar y es algo para la cual sirve la endoscopía.
Ahora podemos ver atrofias severas con los nuevos endoscopios que tienen una mejor resolución. Podemos hallar las metaplasias intestinales para hacer un seguimiento a los pacientes. Y podemos encontrar cáncer gástrico temprano. Entonces, y eso es importante también evaluar en un paciente que va a ser operado de obesidad. Lo otro es ver si es que tiene Helicobacter. En realidad, tener o no tener Helicobacter no hace mucha diferencia en la cirugía, ¿no? Tenemos que el porcentaje de infección por Helicobacter acá en el Perú varía mucho dependiendo del lugar socioeconómico, ¿no? Ven acá cómo esta es una comparación que hace el grupo de Cayetano con la clínica angloamericana, ¿no? Donde ven que en la clínica angloamericana la incidencia de Helicobacter es mayor que en el hospital de Cayetano Heredia. Y en un trabajo en el Repagliati vemos que en el sector financiero, que lo llaman ellos así sector financiero, hay menos incidencia de Helicobacter que en otros lados, ¿no? Entonces, hay una infección de Helicobacter y eso quirúrgicamente no hay mayor diferencia entre tratar el Helicobacter o no tratar el Helicobacter, salvo en la úlcera marginal en los pacientes de bypass gástrico. Entonces, acá el cirujano te podría decir, oye, pero entonces, ¿para qué vamos a tratar el Helicobacter, no? El problema de tratar el Helicobacter es que, imagínate, el tratamiento del Helicobacter no es fácil. Tienes que tomar 4 medicamentos a la vez y trae muchos efectos adversos. Entonces, imagínense dar el tratamiento del Helicobacter en un paciente postoperado de manga. Entonces, los efectos adversos serían mayores. Pero hay otra cosa que tenemos que tomar en cuenta. Yo de verdad que cuando me mandan un paciente para evaluar endoscópicamente a estos pacientes prebariátricos, cuando más temor tengo es cuando tienen un índice de masa corporal mayor de 35. Entonces, en eso súper gordo, porque el porcentaje de complicaciones relacionadas no con la endoscopía, sino con la sedación, son mayores. Te toma más tiempo, hay que estar con el anestesiólogo. Entonces, cuando tiene un IMC más de 30 o de 35, es mejor hacerlo con el anestesiólogo, porque sedarlo es difícil y los riesgos de hipoxemia son mayores en estos pacientes. Entonces, ahí en los súper, súper obesos, yo sí hablaría bien con el cirujano y conversaríamos a ver qué tan necesario es realmente hacerle la endoscopía en ese tipo de pacientes, viendo también las complicaciones que pueda tener. Una cosa importante que hay que evaluar en los pacientes que van a ser sometidos a cirugía bariátrica es la unión esófago-gástrica. Los pacientes obesos tienen una mayor incidencia de inflamación de esofagitis y de hernia hiatal, y esto aumenta cuanto más índice de masa corporal tenga. Entonces, eso es algo que uno tiene que evaluar. Pero ¿qué tan bien evaluamos los gastroenterólogos la unión esófago-gástrica, ¿no? Entonces, vemos que acá en este slide, vemos que el problema de los pacientes post-manga, el mayor problema es el reflujo. Entonces, cuando se hace endoscopía post-cirugía a 10 años, lo que se encuentra es un buen porcentaje de pacientes que tienen hernia hiatal, que tienen fondo remanente, que tienen esofagitis, ¿no? Vean la cantidad de pacientes que tienen. Entonces, evaluar bien los pacientes, evaluar bien la unión esófago-gástrica en estos pacientes es muy importante. Entonces, ¿qué tan bien lo hacemos los endoscopistas? Miren, cuando se hace un estudio de los hallazgos endoscópicos en pacientes con reflujo, encontramos, nosotros decimos que es normal
en un 44 o en un 38% de los casos, en esos pacientes que tienen reflujo. Muchas veces tenemos que describir estos pequeños hallazgos de esofagitis por cambios mínimos, ¿no? O sea, si es que tienes un paciente obeso y que tiene síntomas de reflujo, entonces a veces nosotros no consideramos a esto como un hallazgo endoscópico de reflujo. Y tenemos que mencionarlo para que el cirujano pueda saber bien qué tipo de cirugía tiene que hacer. ¿Qué tan bien evaluamos la presencia de hernia hiatal? Miren, en este estudio estudiaron 83 pacientes que se iban a ir a cirugía bariátrica. En 32 pacientes, el endoscopista encontró la hernia hiatal. Pero en 51 pacientes no encontró la hernia hiatal y esa hernia hiatal fue hallada intraoperatoriamente. Lo que pasa en estos casos es de que conceptualmente nosotros los endoscopistas definimos hernia hiatal cuando hay una cámara supradiafragmática de 2 centímetros. Pero muchas veces lo que ven los cirujanos es la separación del hiato, ¿no? De las columnas diafragmáticas. Entonces, ven esa separación de las columnas diafragmáticas. Y eso es importante poder mencionarlo, ¿no? Entonces, a veces nosotros no vemos esa cámara que mide más de 2 centímetros, pero para que el cirujano tenga una noción de lo que está pasando, uno tiene que decirle, mire, ¿sabes qué? La unión esófago-gástrica está a los 38 centímetros y la plicatura diafragmática está a los 39.5, 40 centímetros. No llega a ser una hernia hiatal definida técnicamente, pero también yo observo separación de los pilares diafragmáticos. Entonces, si bien es cierto, yo no encuentro una cámara gástrica supradiafragmática muy alta, pero tengo la separación de los pilares diafragmáticos, ese dato va a ser muy importante para el cirujano para ver si es que tiene que cerrar el diafragma cuando está operando en estos pacientes, ¿no? Entonces, acá tenemos la hernia hiatal por deslizamiento clásica y esto es la par esofágica. ¿Qué tal lo estamos haciendo? Miren, en este estudio lo que evalúan es, este es el diagnóstico de hernia hiatal por endoscopía. Y cuando hacen resonancia, encuentran más casos de hernia hiatal. Entonces, cuando describamos la endoscopía, tenemos que colocar claramente dónde está la unión esófago-gástrica, dónde está la aplicatura y si hay separación de los pilares diafragmáticos para poder orientar mejor al cirujano. Eso está bien, miren cómo se ve por resonancia, se puede ver esta hernia hiatal. Entonces, en este punto, yo diría, miren, para poder ver el Helicobacter, se puede saber si se puede hacer el test de aliento. Para saber si tiene hernia, se puede hacer tomografía, se puede hacer resonancia. Pero en vez de hacer todos esos exámenes, hagamos una buena endoscopía. En la evaluación posquirúrgica, nuevamente, lo que tenemos que evaluar claramente es la presencia de esofagitis, la presencia de hernia hiatal, ¿no? Es algo que ya lo hemos comentado en el pre. Es la misma evaluación pre o posquirúrgica. Y otra de las cosas que tenemos que ver es cómo está esa manga gástrica. Entonces, en la manga gástrica podemos encontrar una manga gástrica dilatada, que puede ser por una dilatación primaria o una dilatación secundaria. En la dilatación primaria lo que se va a ver es que se hace un push superior. Y eso es algo que se produce inmediatamente
luego de la cirugía. Y es problema porque hay una disección incompleta superior y se produce porque son súper obesos y uno no llega a esa zona, una pobre exposición posterior y una visualización incompleta del pilar diafragmático izquierdo. En la dilatación secundaria, eso se debe a que el obeso sigue comiendo, la manga gástrica se va dilatando y hay un estrechamiento natural a nivel de la incisura. Y entonces este paciente comienza a inflar su manga y comienza a ganar peso, ¿no? Entonces es algo que sí podemos hacer un diagnóstico endoscópico de estos hallazgos, ¿no? Entonces, cuando uno hace una evaluación de fondo post manga gástrica, lo que tiene que ver es que es esto de acá, ¿no? Más o menos cuántos centímetros tiene el fondo gástrico. Normalmente no deberíamos poder ver tanto fondo, ¿no? Entonces uno tiene que decir, mira acá, si el endoscopio mide 10, un centímetro, entonces esto mide más o menos 3 centímetros. Entonces eso es algo que uno tiene que ir describiendo. Otro de los problemas que vemos es que hay algunos pacientes que vienen por náusea, por intolerancia oral. Y esto se debe a que a este nivel donde estaba el ángulo de Gis, la manga se rota. Entonces se rota y no permite el paso de los alimentos, ¿no? Entonces es algo que uno tiene que ver, que hay una rotación más o menos normal, pero cuando el paciente tiene estos síntomas y endoscópicamente uno tiene un poco de dificultad para pasar el endoscopio, entonces acá hay un problema del ángulo y puede ser de que necesite una dilatación con balón, ¿no? Esto es algo que... Hay algunas otras personas que dicen que uno tiene que evaluar cuánto mide el antro, a ver cuánto de antro tiene, porque muchos dicen que si tiene demasiado antro, el paciente no baja de peso. Pero hay muchos estudios que muestran que el volumen que queda de la manga gástrica no tiene mucha relación con la baja de peso o no. ¿Cuánto baja de peso? Entonces, como ven, la evaluación preendoscópica es muy importante para poder ver qué cirugía hay que hacer. Si es que el paciente tiene demasiado reflujo, una hernia hiatal muy grande o tiene mucha esofagitis, tal vez el paciente, en vez de ir a manga, debería ir a un bypass. Y eso es algo que discutimos con los cirujanos. Y en el posoperatorio es muy importante ver de nuevo la unión esófago-gástrica, ver cómo está ese fondo y cómo está ese ángulo. Gracias. Todavía no se te escucha, Rodrigo. Qué pena, había reventado un montón de cohetes, Max. Antes de darle paso a Diogo, como cirujanos, antes de plantear el tipo de cirugía que se le va a hacer al paciente, pedimos una endoscopía. Y la endoscopía nos va a dar la arquitectura de ese estómago, nos va a permitir saber, como mencionaste, si hay Helicobacter pylori, nos va a permitir saber si hay metaplasia intestinal, pero sobre todo a dar información de la competencia del esfínter esofágico inferior. La incompetencia del esfínter esofágico inferior nos va a llevar a tomar decisión de un bypass. Inevitablemente, ese paciente deberá ir a un bypass. Una manga, al tener mucha presión, es una cirugía que aumenta más la presión de un estómago que ya tiene un problema y le vamos a originar otro. La presencia o no de diabetes, la presencia o no de síndrome metabólico son otros factores que nos van a hacer pensar que el paciente se puede favorecer o no con un bypass.
La manga gástrica y el bypass son los procedimientos más conocidos a nivel mundial y son los que se replican con más frecuencia en nuestro país. El índice de masa corporal no necesariamente nos va a llevar a uno u otro tipo de cirugía. Es más la arquitectura que los gastroenterólogos nos ayudan a dibujar. Bueno, les pedimos al resto de participantes, a los colegas que nos están escuchando, que empiecen a hacer sus preguntas para poder ir contestándolas con los ponentes y al final poder conversar entre todos y poder aclarar algunas dudas que nos sirvan para ayudar a nuestros pacientes. Le doy el paso al doctor Diego de Moura. Él es magíster, doctor en gastroenterología. Él trabaja en el Hospital de las Clínicas de Sao Paulo. Es un buen amigo que va a hablar ahora del tratamiento endoscópico de la obesidad y qué modalidad emplear desde el punto de vista endoscópico. Diego, buenas noches. Buenas noches, Rodrigo. Primero, agradezco el convite en participar. Agradezco, doctor Augusto Vera, también por el convite. Infelizmente, yo no falo español, entonces voy a hablar en portugués de la manera más lenta posible para que todos puedan comprender la presentación. Então, a gente vai falar do tratamento endoscópico da obesidade, qual modalidade que a gente deve utilizar. Vocês estão conseguindo ver minha tela? Acredito que sim, sim. Então, vamos falar um pouquinho do tratamento endoscópico da obesidade com foco nas novidades que nós temos nos dispositivos. Então, a endoscopia bariátrica, eu vou falar das terapias primárias. Nós temos as suturas e as plicaturas, temos o balão intragástrico, as terapias de intestino delgado e o Aspire, que é a terapia de aspiração. Na América Latina, a maioria dos países dispõe apenas do balão intragástrico. Então, eu vou falar um pouquinho mais de balão e depois a gente fala um pouquinho das outras técnicas. Então, as terapias do estômago, elas são mais voltadas para a obesidade, para a perda de peso. E as terapias do intestino delgado, eles focam mais no tratamento da diabetes, mas também auxiliam na perda de peso. Então, as terapias do estômago, a gente tem as que ocupam o espaço, né, que é o balão intragástrico, as que fazem a remodelação gástrica, que é a sutura e a aplicatura, e as terapias de aspiração. Já quando a gente fala das terapias do intestino delgado, a gente tem a exclusão do duodenal, que é o endoberry, a gente tem a ablação do duodenal, né, que é o duodenal mucosal resurface, e a gente também tem técnicas de anastomose com o uso de magnetos. Então, o balão intragástrico, a gente tem o balão intragástrico tradicional, que a gente passa por endoscopia, e agora a gente tem os deglutíveis. Além disso, os balões intragástricos, eles se dividem em balões líquido e balão de ar, tá? Então, a gente vai falar um pouquinho de cada tipo de balão. Nesse slide, a gente consegue ver todos os tipos de balão. O que a gente observa? Existem alguns balões de um ano, que são os balões novos, e tem também os balões de 6 meses. Além desses deglutíveis, tem o deglutível de 4 meses, que eu vou falar um pouquinho mais para frente, que é o elipse. Mas o que a gente observa é o seguinte, cada balão tem o seu benefício, mas também tem o seu malefício, né? Então, por exemplo, o SPATS, ele é um balão ajustável. A gente pode manter esse paciente próximo. A gente começa com 500 ml, depois de 3 meses o paciente volta para a sua clínica, a gente aumenta para 700, depois com mais 3 meses a gente pode aumentar para 900 ml, e então você consegue ter o paciente próximo de você. Ele é muito eficiente nesse sentido. Só que também, por causa do rabicho, a gente acaba tendo mais úlceras, né? Esse é um dos problemas do SPATS. O balão Orbera, que é o balão de líquido, ele é muito simples de ser passado, né? Tem uma baixa taxa de complicação e bons resultados. E o balão de ar, ele tem menos efeito adverso, mas ele também tem uma perda de peso um pouquinho menor do que os outros balões. Então, essa é uma meta-análise que a gente fez só com estudo randomizado. A gente avaliou todos os estudos randômicos de balão, comparando com dieta, e a gente viu que o balão ele é realmente eficaz na perda de peso total,
na perda do excesso de peso e também na redução do IMC. Então, o balão ele é sim eficaz. Existem evidência grau 1, né? Uma revisão sistemática de estudo randômico com evidência grau 1. E agora, recentemente, saiu a semana retrasada, a gente publicou uma avaliando cada tipo de balão. Então, você vê todos os tipos de balão que tem estudo randomizado. Então, a gente tem o SPATS, o O-Balloon, o Orbera e o Reshape. O Reshape ele saiu de linha, porque ele tinha muita úlcera, e ele acabou que ele não é mais comercializado. E o que, que a gente observa? Que todos os balões são satisfatórios na perda de peso. Portanto, o balão ele é sim um método adequado para o tratamento endoscópico. Essa outra revisão sistemática e meta-análise compara o balão de gás com o líquido, e como eu já disse, o balão de gás ele tem um pouquinho menos de perda de peso, mas ele também dá menos sintomas para o paciente. Então, vou falar do O-Balloon para a gente falar um pouquinho de coisa nova, coisa que a gente não tem na América Latina. O O-Balloon ele é um balão de ar, tá? A gente deglute este balão por via oral com o auxílio do raio-x e aí a gente insufla 250 ml de nitrogênio. E esse balão, a cada mês, a gente traz o paciente de volta e recoloca outro balão. Então, no total, a gente vai colocar 3 balões, tá? E esse paciente vai ficar com o balão por 6 meses. Qual é o problema desse... Problema não, mas qual que é a diferença desse balão para o outro? Que ele é apenas deglutível, mas a retirada ela deve ser por endoscopia. Então, ele não é totalmente endoscópico, tá? E esse é o O-Balloon novo, é um novo sistema. Para não utilizar o raio-x, que é meio complicado, você tem um dispositivo como um navegador. Então, você vê o paciente engoliu o balão, ele está ali na transição esôfago-gástrica, e a hora que você deglute o balão, ele vai para o estômago, e aí sim você pode insuflar esse balão sem nenhum risco de fazer uma lesão esofágica. Aqui são os resultados do FDA, né? Dos Estados Unidos, e a gente mostrou uma comparação do O-Balloon com o Reshape, né, que são os estudos randômicos, e mostra que a perda de peso é bem semelhante. O Elipse ele também é deglutível, mas o Elipse ele é um balão de líquido, ou seja, você deglute essa cápsula, depois você injeta o líquido, você pode injetar 600 ml. E é o interessante do Elipse é que você não precisa de endoscopia para retirá-lo. Por quê? Porque ele tem uma válvula degradável. Então, essa válvula, depois de 4 meses, ela mesma se degrada, o balão esvazia e é eliminado junto das fezes, né? Essa é uma revisão sistemática do balão Elipse e o que a gente vê é que ele é muito efetivo na perda de peso. Ele permite uma perda de peso de 12% do peso total e depois de 1 ano o paciente ainda mantém essa perda de 10%, um pouquinho de reganho de peso. E a taxa de complicação é extremamente baixa. Muita gente temia por obstruções do intestino delgado, mas você vê aí mais de 1000 pacientes, só 3 obstruções. Então é um balão muito interessante e que eu acho que esse balão vai acabar tomando um pouquinho do espaço do endoscopista, né? Eu acredito que às vezes, talvez um cirurgião plástico, um endocrinologista vão começar a querer utilizar esse tipo de balão. Os efeitos adversos do balão. O principal efeito adverso é náusea e vômito, né? Um pouquinho de dor abdominal e a remoção precoce, principalmente dos balões de líquido. E as causas de remoção precoce, as principais são dor abdominal e a própria náusea e vômito, né? A gente sabe que normalmente isso acontece na primeira semana, até um mês, os pacientes têm os sintomas mais exacerbados. E esse é um estudo nosso recentemente publicado. Qual é o problema do balão? O problema do balão é exatamente que ele é temporário, né? Quando a gente retira esse balão, muitos dos pacientes acabam reganhando peso. Então, veja que interessante. Depois de 4 anos, apenas 18% dos pacientes, reganham menos do que 10% do peso. Ou seja, quase todos os pacientes que põem balão acabam reganhando, né? 80% dos pacientes reganham uma taxa de peso considerável. Agora eu vou falar de outros dispositivos, né? Esse aí é o Transpyloric Shuttle, foi aprovado nos Estados Unidos pelo FDA. O Transpyloric Shuttle ele é tipo um balão de silicone e ele tem um rabicho com um balãozinho na ponta. Ele, como você vê na imagem, ele fica, esse balão, ele fica causando obstrução intermitente do píloro.
e com isso ele leva a perda de peso. Tá? O estudo do FDA demonstrou uma perda de peso de 9,5 quilos. Ele é um pouco inferior ao balão, mas ele também dá menos sintomas do que o balão. Então, é um dispositivo interessante e que provavelmente vai chegar na América Latina. Agora que a gente falou do balão, a gente vai falar das suturas implicaturas. Então, as técnicas de gastroplastia endoscópica, a gente tem o Apollo, né, que é a ESG, Endoscopic Sleeve Gastroplasty, a gente tem o POSE, né, que é utilizado da USGI Medical, e o Endomina, que só tem na Europa, é o grupo do Jacques de Vier que utiliza o Endomina. Só para falar um pouquinho da técnica, que eu acho que isso que é diferente, né, já que no Peru a gente ainda não tem disponível, o que a gente vê é que a técnica foi baseada no, na cirurgia, né? Então, o Rodrigo é cirurgião, depois ele pode comentar, a aplicatura cirúrgica não teve bom resultado, principalmente de parede anterior. Já quando você faz a aplicatura na grande curvatura, os resultados são superiores. Então, é por isso que a técnica endoscópica acabou evoluindo para a grande curvatura. Então, essa evolução das técnicas, né? Primeiro, o Fogel fez a técnica na parede anterior, assim como a cirurgia ela não foi efetiva, e aí a técnica foi evoluindo e hoje em dia é feita na grande curvatura. Então, qual que é o mecanismo de ação da gastroplastia endoscópica? É a redução do tamanho do estômago, né? O estômago ele fica não só menor de diâmetro, mas também mais curto, o retardo no esvaziamento gástrico e também a alteração da saciedade, né? Quem faz o procedimento, por reduzir o tamanho, por ter um retardo no esvaziamento gástrico, a pessoa tem uma saciedade precoce. Esse é um estudo brasileiro, tá? Que a gente fez em conjunto com vários colegas, 193 pacientes, a gente também envolveu o Brigham dos Estados Unidos na época que eu fiquei lá, e o que a gente viu foi uma perda de peso de 15% em um ano. É um resultado satisfatório e outros estudos já demonstraram que isso se mantém por 2 anos. Tá? A gente avaliou também por grupo de IMC e o obeso grau 1, 2 e 3 responde melhor do que o paciente sobrepeso. É por isso que eu ainda fico um pouquinho com o pé atrás de indicar a gastroplastia para sobrepeso. Para sobrepeso, eu acho que o balão funciona muito bem. E uma regressão, um paciente homem menor de 40 anos, ele tem uma resposta melhor, porque esse paciente a gente sabe que é um paciente mais ativo. Os efeitos adversos, diferente do balão, a gente tem muita dor abdominal na gastroplastia. O balão ele dá muita náusea e vômito, e a gastroplastia dá muita dor abdominal. Mas depois de 3 dias, como você vê, esse sintoma melhora e o paciente deixa de ter sintomas dolorosos. A gente teve complicação como hemorragia, que foi tratado conservadoramente, e também tivemos 2 coleções perigástricas que os pacientes precisaram de cirurgia. Mas muitas vezes, em centro com maior experiência, esse paciente pode ser tratado por radiologia intervencionista. Essa é uma meta-análise também realizada pelo nosso grupo, e o que a gente vê é que a gastroplastia, depois de 18 meses, tem uma perda de peso de 16%, um resultado bastante interessante, né, que se mantém por 2 anos. Esse é um estudo da Rinsharai, é um segmento de 5 anos. Tá? Esse estudo não foi publicado, ele é um estudo de congresso do DDW, e ela mostra uma perda de 14% em 5 anos. Entretanto, como ela mesma diz, ela utiliza de medicação para manter essa perda. Então, eu ainda não consigo afirmar que a gastroplastia é duradoura. Até 2 anos, a gente tem estudo que comprove isso. Agora, mais do que isso, a gente ainda precisa ter estudo que não associe medicação para realmente compreender o valor da gastroplastia. Esse é um estudo também que a gente publicou multicêntrico. A gente fez a gastroplastia pós o sleeve, né? Quando o paciente tem reganho no bypass, a gente faz argônio na anastomose, a gente faz sutura, mas quando o paciente tem reganho pós-sleeve, a endoscopia, a gente não tinha muito o que fazer. E agora a gente tem a gastroplastia, a gente conseguiu um resultado bastante interessante, um resultado muito satisfatório, uma perda de peso similar à técnica de gastroplastia primária. Essa é uma revisão sistemática também publicada pelo nosso grupo. A gente mostra que a gastroplastia ela é superior ao balão, né? E você vê aí o excesso de perda de peso em 18 a 24 meses, 66% contra 23% do balão. E o que a gente vê também é que a gastroplastia tem mais dor abdominal e o balão tem mais náusea. E, obviamente, a gastroplastia não tem remoção precoce, uma vez que você não tem como remover, né? No máximo, você pode cortar as suturas,
mas isso raramente é preciso. E o balão, muitas vezes, a gente remove cerca de 6% dos casos. Quando a gente compara com cirurgia, a gastroplastia ela é superior à banda gástrica, porém ela é inferior ao sleeve. Apenas no, em relação ao refluxo, a gastroplastia é inferior, porque ela não dá refluxo. Diferente do sleeve, que aumenta muito a pressão, a gastroplastia não aumenta. Agora a gente vai falar um pouquinho do pose. O pose ele é a técnica de plicatura. Ele teve o pose 1, que era no fundo e no corpo distal, e agora a gente tem a técnica do pose 2, que é feito na grande curvatura, muito similar à gastroplastia. E o que a gente tem de resultado do pose é um resultado muito bom. Esse é o resultado do pose 1, de 12% em 12 a 15 meses. E o pose 2, esse a gente fez no nosso curso aqui no Hospital das Clínicas, o Thompson veio de Boston para participar com a gente. Então, vocês me veem no aparelho, né? A gente usa o aparelho, o gastroscópio fino, né? O slim, e o pose, ele tem como se fosse um endoscópio mesmo que a gente consegue utilizar. E essa é a técnica, você vê uma aplicatura bem larga, né? Ela, na minha opinião, acredito que o pose vai conseguir resultados até melhores do que a gastroplastia endoscópica. Então, a perda de peso aí em Boston, nos 10 primeiros casos, foi de 14% em 6 meses e 20% em 12 meses. Muito similar à da gastroplastia, né? Então, a gente ainda precisa ter um estudo comparativo para ver qual método é melhor ou qual se enquadra melhor. Tem um estudo do Bahram-Burdaé muito interessante, que ele mostra que a gastroplastia ela causa retardo no esvaziamento gástrico. E o pose ele causa um aumento da velocidade de esvaziamento. Então, o pose ele é mais parecido com a cirurgia, com um sleeve, e a gastroplastia é mais parecida com um balão, né? Com um retardo no esvaziamento gástrico. Isso é muito interessante, a gente precisa estudar melhor isso. Por fim, o Endomina. O Endomina ele é muito similar ao pose, mas você faz no aparelho simples, né? No aparelho standard. Mas o resultado é um pouquinho pior, tá? A perda de peso ela não é tão boa quanto a das outras técnicas. E aqui, só para vocês verem como ele funciona no corpo humano, você com o grasper pega o tecido, traz para dentro do dispositivo e é passado a aplicatura. O Aspire, para quem não conhece o Aspire, vai olhar as imagens, vai pensar que isso é nojento, né? Isso é bulimia, você não ensina o seu paciente, mas, na verdade, a gente precisa ver os resultados, porque o Aspire ele é extremamente interessante. Eu vou deixar esse vídeo para vocês verem. O Aspire é o seguinte, ele permite a redução de 30% da caloria só, tá? Então, não é tudo que você come, e mais. O paciente, ele não gosta de fazer a limpeza, né? É um negócio um pouquinho nojento, né, para o paciente. Então, ele aprende a comer menos. Para ele não precisar ficar fazendo a limpeza, ele passa a comer menos. Para dar certo a limpeza, esse paciente precisa mastigar bastante. Então, ele mastiga a comida lentamente, ele aprende a comer. Então, isso é o interessante dessa técnica. Eu acho que ela tem um futuro, né? É um botão muito pequeno, como você vê. O paciente vai ao banheiro, faz essa troca, né? Faz a limpeza e acaba eliminando 30% do que ele ingeriu, tá? Esse é o primeiro estudo é o Pathway Study, né? Que é o estudo do FDA. E a taxa de efeito adverso é muito pequena. Sutura, chegando a 14% após um ano. Essa é uma revisão sistemática e meta-análise que nosso grupo realizou, né, o grupo de Boston, e a gente vê que os pacientes que mantêm o dispositivo por muito tempo, até 4 anos, eles conseguem manter uma melhora de hipertensão, de hiperlipidemia, uma melhora das enzimas hepáticas. Então, é realmente bastante interessante esse procedimento. E o principal efeito adverso quando você faz uso prolongado é a fístula crônica gastrogástrica. Então, precisa tomar cuidado no tempo que for deixar o dispositivo. Para finalizar a aula, eu vou falar um pouquinho de terapia duodenal, tá? Eu vou falar um pouquinho das técnicas que a gente tem, que, na verdade, elas tentam simular um bypass, né? Elas tentam copiar os efeitos do bypass gástrico
acho que o Rodrigo, que é cirurgião, vai achar bastante interessante essas técnicas. Então, o Endoberry, como você vê nesse gráfico, ele é muito similar à cirurgia. Por quê? A gente faz uma exclusão do duodeno e a gente faz os nutrientes não digeridos chegarem mais rápido no intestino delgado, né? Principalmente no jejum proximal. E, além disso, ele promove um aumento da GLP-1 e ele promove um aumento do peptídeo Y. Tá? Então, esse é o efeito do Endoberry, é extremamente similar à gastroplastia cirúrgica. Então, a gente fez o estudo do Endoberry no Hospital das Clínicas, na professora Eduardo Moura, que fez esse estudo, e ele mostrou uma perda de peso muito interessante de 18 quilos. Além dessa perda de 18 quilos, uma redução da hemoglobina glicada de 2,3. Então, quando a gente vê esse resultado, a gente pensa, poxa vida, o Endoberry é realmente fantástico, é o melhor método que tem para endoscopia. Realmente ele é, se não fosse as suas complicações. O Endoberry é uma prótese que fica no bulbo duodenal, fixada no bulbo, e ele tem essa manga plástica que recobre o duodeno. Qual é o problema? Como toda prótese, a gente tem migração, a gente tem sangramento, a gente tem deslizamento de prótese e pode até ocorrer perfuração. E a remoção, ela é um pouquinho complexa, não é fácil de remover esse dispositivo e ele é feito para ficar apenas por um ano, né? Ele não é vitalício. Além disso, o principal problema do Endoberry, enquanto vocês assistem ao vídeo, o principal problema dele foi a quantidade de abscesso hepático, que fez ele ser parado nos Estados Unidos e, com isso, diminuiu a comercialização. No Brasil, ele acabou também não sendo aprovado. Agora, eles fizeram algumas mudanças de protocolo, eles pararam de usar inibidor de bomba de próton e eles estão refazendo o estudo nos Estados Unidos, eu acho que iniciou agora, faz um mês. Essa é uma meta-análise também do grupo da Harvard e o que a gente vê é que, realmente, ele causa uma perda de peso importante e ele também altera, causando uma redução da hemoglobina glicada. Duodenal mucosal resurface é a técnica que mais se fala hoje em dia. O que é feito no duodenal mucosal resurface? A gente passa um catéter, que ele tem um balão. Esse balão, a gente coloca água fervendo nesse balão e ele faz a ablação do duodeno, a ablação da mucosa duodenal. Tá? E ali tem essas agulhas que injetam primeiro uma solução salina com azul de metileno, a gente faz a injeção, faz o coxim submucoso e depois faz a ablação do duodeno. Esse é um vídeo que a gente realizou no Hospital das Clínicas, né? A gente participou do estudo multicêntrico randomizado e os resultados são interessantes, né? Tem uma perda de peso muito baixa, né? Comparada ao Endoberry, cerca de 2 quilos apenas, mas ele tem uma importante alteração em enzimas hepáticas, né? O que faz a empresa pensar no uso na hepatite não alcoólica, né? E também ele diminui a hemoglobina glicada. Mas ainda faltam mais estudos para realmente comprovar a eficácia e não é um dispositivo tão simples de ser usado. Mas o pessoal realmente está acreditando bastante nesse procedimento. E o interessante é que esse estudo, depois de 3 meses, a mucosa volta ao normal. Então, o que acontece? A gente acredita que provavelmente a gente vai ter que refazer diversas vezes o procedimento, que a durabilidade dele não deve ser tão prolongada. Para finalizar, a derivação por magnetos, né? Essa é uma técnica criada pelo Christopher Thompson em Boston. Quando ele coloca por meio de um enteroscópio e um colonoscópio pediátrico, coloca um magneto no jejuno, assim que passa o ângulo de Treitz, e um magneto no ilho terminal. Tá? E aí faz essa anastomose, com que isso vai causar no paciente efeitos similares, como se fosse um duodenal switch. E os resultados desse estudo, né? Tem esse estudo com 10 pacientes, os resultados são bastante interessantes, entretanto, é uma técnica muito difícil de ser feita por endoscopia e tem tido a ajuda da laparoscopia, o que acaba perdendo um pouco o sentido de uma técnica endoscópica precisar da laparoscopia.
Então, para finalizar, eu vou resumir para vocês as vantagens e desvantagens. Então, o balão, ele não altera a anatomia, ele é um método reversível, né? Muito simples de fazer e a gente pode repetir ele quantas vezes for necessário. E o futuro são os balões deglutíveis. Os outros dispositivos gástricos, a gente tem tanto o Aspire quanto o Transpyloric Shuttle. A gente não sabe como é que vai funcionar na América Latina, né? Nenhum país da América Latina tem esses dispositivos. Tudo vai depender do custo e da aceitação da população. As suturas e plicaturas têm efeito superior às técnicas que ocupam espaço, né? Os balões, a esses outros dispositivos, e vem crescendo muito o seu uso. Eu acredito que vai chegar na América Latina, vai chegar no Peru com bastante força. E as terapias duodenais, a gente ainda está estudando elas, mas elas realmente são promissoras para o tratamento endoscópico da diabetes. E esse é um slide, uma cortesia do Chris Thompson. O que acontece? Na ortopedia, primeiro a gente manda o paciente fazer exercício, depois ele vai para o fisioterapeuta, depois ele faz artroscopia e só então ele faz a colocação de prótese. E na obesidade, a gente tem que fazer igual, né? Não mandar o paciente direto para a cirurgia. A gente pode mandar esse paciente fazer exercício, dieta, se não funcionar, tentar endoscopia, e aí, se não der certo, a gente manda para a cirurgia como a última opção. Então, para concluir, a endoscopia bariátrica está se desenvolvendo cada vez mais, né? Incluindo cada vez mais dispositivos com diversos mecanismos de ações. Não existe um método que é melhor ao outro, a gente tem que avaliar cada paciente individualmente, né? Cada paciente se beneficia de um método. É igual o paciente com um IMC de 60, esse paciente certamente vai se beneficiar mais da cirurgia do que da endoscopia. E a gente sempre tem que ter ao lado um cirurgião bariátrico, um psicólogo, um nutricionista, se possível ter um personal trainer, ter um endocrinologista. O tratamento da obesidade ele é extremamente complexo, né? Então, a gente tem que utilizar de equipe multidisciplinar e de todas as armas que a gente tem. E, por fim, né, a gente precisa de mais estudo randomizado de qualidade para avaliar essas técnicas endoscópicas. Eu aproveito a oportunidade para convidar a todos, né? O BESC é um curso só de endoscopia bariátrica, organizado pelo professor Eduardo Moura e pelo professor Chris Thompson. E a gente realiza apenas casos ao vivo de endoscopia bariátrica, tem algumas aulas no meio e o curso é inteiramente online, né? Antes mesmo da era do Covid, a gente tinha pensado nisso. Hoje em dia, todos os cursos são online, mas é um curso que a gente pode assistir de todas as partes do mundo, bastante interessante. A gente traz sempre grandes nomes da endoscopia bariátrica. Então, mais uma vez, eu agradeço o convite pela apresentação. Espero que todos tenham entendido o meu português. E a gente tá aberto para qualquer dúvida e discussão que a gente possa esclarecer. Gracias, Diogo. Excelente tu presentación. Solo para que nuestro auditorio tenga una idea, desde que empezamos este webinar hasta este momento, deben haber muerto unas 360 personas en el mundo por obesidad. O sea, los números son atroces. La obesidad es una enfermedad que mata y no la vemos como el cáncer. Los cirujanos bariatras empezaron después de la Segunda Guerra Mundial y siempre fueron vistos como cirujanos de segunda. Vamos a ver algunas de las dudas. Esto es un trabajo de equipo. El radiólogo intervencionista, el gastroenterólogo, el cirujano deben trabajar de la mano. Y dentro de las preguntas que nos han empezado a llegar, una que es la primera para Diego, nos preguntaban, siendo el balón digerible, muy fácil de utilizar y probablemente se pueda mal usar este balón porque lo puede utilizar cualquiera, es un balón que se traga y que luego se va a deshacer, ¿ya existe superioridad demostrada en los resultados de este balón? Esse balão, os resultados ainda são novos, mas como eu mostrei naquela revisão sistemática e meta-análise, os resultados são bastante satisfatórios. Você consegue atingir uma perda de peso total média de 12%. Então, o resultado ele é satisfatório e a taxa de complicação, que era o grande temor, né, do fabricante, ela está muito baixa, né? O dispositivo evoluiu muito. Então, o futuro desses balões a gente não sabe. Será que esses balões vão ser vendidos em farmácias?
Será que apenas médicos vão utilizar? Será que só endoscopista pode utilizar? Será que o cirurgião bariátrico vai utilizar? O cirurgião plástico, o endocrinologista? Então, a gente ainda não sabe como vai ser o uso desse balão. Mas eu acredito que o paciente sempre tenha que estar envolvido numa equipe multidisciplinar. Até porque pode haver complicação, pode haver uma migração do balão que precise de uma endoscopia para remover, precise de um cirurgião para remover. Mas eu acho que pela facilidade técnica de você não ter que fazer uma endoscopia, você acaba reduzindo o custo do procedimento, né? Você não precisar fazer endoscopia para colocação, para retirada, você acaba economizando o honorário do endoscopista, do anestesista. Então, eu acho que esse balão ele vai crescer muito o seu uso em vários países do mundo, incluindo a América Latina. Perfeito. Max, que balão é o que vocês preferem? La verdad que ahorita acá en el Perú lo que estamos usando más es el Orbera, el que más yo he estado utilizando porque es el que hay más experiencia y mejores resultados nos ha dado, ¿no? Hubo un tiempo que estábamos usando el de gas, pero el de gas, la verdad que decían que por el peso iba a tener una mejor aceptación, pero la verdad que no nos fue muy bien con este balón de gas y retirar el balón de gas también nos fue un poco más difícil, ¿no? En un inicio. Entonces, básicamente estamos usando el Orbera, ese es el balón que yo utilizo más, ¿no? Una pregunta para los dos. Ahora con la pandemia y con la restricción de los servicios de salud, ¿hasta cuándo se puede esperar para retirar un balón? ¿Cuánto tiempo? Na realidade, a gente sabe que o balão ele tem o prazo, por exemplo, de 6 meses ou 1 ano, mas a gente sabe que dá para manter esse balão por mais tempo. Então, é muito frequente você retirar balões de 8 meses. Então, eu acho assim, se o seu paciente... A gente não sabe até quando vai esta pandemia. Então, se o paciente já está com o balão há mais tempo, eu acho que marcar um procedimento para retirada de balão, tomando todas as medidas necessárias, todos os cuidados, eu não vejo problema nisso. É melhor a gente tirar agora, por exemplo, um balão com 7 meses, 8 meses, do que esse balão acabar perfurando, esse balão acabar migrando e esse paciente ser operado. Então, eu acho que como essa pandemia, provavelmente, principalmente no Brasil, ainda vai longe, eu acho que a retirada do balão ela pode ser feita com agendamento, sem nenhum problema, tomando as medidas necessárias. Mas a pergunta quanto tempo dá para esperar depende muito do paciente, né? A gente nunca sabe quando ele vai perfurar, mas eu já vi balões que duraram mais de 1 ano, 1 ano e meio, então a gente não dá para falar, não tem um dado preciso quanto a isso. Mira, yo creo que acá en el Perú, si es que hay alguien que necesite sacar el balón, yo todavía esperaría un par de meses, porque uno tiene que ver la situación de cómo está todo el contexto, ¿no? Ahorita estamos sin pacientes, sin UCIs, sin hospitalización, estamos en la cresta, no sé si habremos llegado al pico, pero o sea, cuando ya haya mejor atención en salud, nuestras capacidades de salud no estén tan llenas, entonces yo diría que es el momento, ¿no? Como dijo Diogo, la verdad que hemos sacado balones de 8 meses, de 10 meses, de más de 1 año, y no ha habido mayores problemas, ¿no? Claro que uno tiene que decirle al paciente que tiene que cuidarse más, que no tiene que tomar nada de alcohol, como para cuidar un poquito más ese balón, que no deje de tomar su esomeprazol, pero también dejar mucho tiempo el balón, después retirarlo es un poco más difícil, porque se deshace al retirarse, ¿no? Entonces eso complica un poco más la cosa, ¿no? Pero yo diría, en el Perú, ahorita, hay que esperar un mes. Sim, o que eu acho que a gente não deve fazer, e tem muita gente no Brasil que tem feito, é a colocação de balão. Isso eu acho que não é o momento de fazer.
Porque você acaba colocando, a gente sabe que muitos pacientes têm bastante sintoma, acabam indo para pronto-socorro para receber soro, hidratação, medicação, alguns pacientes acabam precisando remover o balão. Então, eu acho que para colocação, com certeza esse não é o momento, eu acho que tem que esperar essa pandemia, pelo menos diminuir os casos, e aí sim começar o trabalho novamente. Mas, definitivamente, eu sou contra a colocação de balão nesse momento. Tengo un comentario, una pregunta de mi buen amigo Fernando Palacios, y dice, ¿se debe valorar la incompetencia de la válvula gastroesofágica mediante la clasificación de Hill? ¿Podría ser más precisa? ¿Qué opinan los dos? O sea, la clasificación de Hill lo que hace es sistematizar la visualización de la unión esófago-gástrica en retroversión, ¿no? Entonces, si es que y es algo que, como dijo, lo que tenemos que valorar bien es cómo están los pilares diafragmáticos, y eso se ve a la retrovisión. Si es que el endoscopio, si la unión esófago-gástrica cierra bien el endoscopio, si es que lo cierra un poquito menos, si es que lo cierra un poquito más. Es uno de los datos que uno tiene que darle al cirujano, que uno lo puede dar como una clasificación de Hills, sí, pero, o sea, pero la idea es que uno tiene que dar ese dato. ¿Cómo están los pilares diafragmáticos? Diego, si a la consulta llega un paciente con dispepsia, se le encuentra reflujo, antes de una cirugía bariátrica, ¿ustedes le hacen estudios de piachimetría, impedancia? ¿Le llegan a hacer manometría? Eu, na realidade, eu não opero cirurgia bariátrica, mas uma coisa da pergunta anterior é exatamente isso, né? A classificação de Hill, a gente consegue ver o pilar, mas é muito, na endoscopia, a gente não pode dizer se existe a pressão adequada ou não do esfíncter inferior do esôfago. Isso, por endoscopia, é um dado que a gente não consegue fornecer para o cirurgião. Então, se há essa suspeita, obviamente o paciente tem que fazer uma pH-metria ou uma manometria. Mas a endoscopia, nesse sentido, ela não consegue ajudar. A gente consegue dizer se tem hérnia de hiato, se tem um alargamento do hiato, e a gente consegue dizer também os sinais indiretos de refluxo, né? Como a esofagite, o esôfago de Barrett. Mas para dizer se existe continência ou não, realmente a endoscopia não é um método adequado para isso. Ok, aí um comentário desde o ponto de vista quirúrgico. Se em avaliação preoperatória el paciente es reportado con dispepsia o se encuentra reflujo, ese es un paciente que no debería ir a una manga gástrica. La manga gástrica es un procedimiento que va a aumentar la presión del estómago y va a empeorar ese reflujo, va a empeorar ese malestar del paciente. Ese paciente debe ir a un bypass. Aquí una pregunta nos dice, ¿cuántas endoscopías se realizan al mes o al año en pacientes posoperados? ¿Y al cuánto tiempo de posoperado se le puede hacer una endoscopía? Esa pregunta primero Max y luego Diogo, por favor. Depende de las circunstancias, ¿no? O sea, si es algo de urgencia, hemos hecho endoscopías a los pocos días después de la cirugía. Y, y después para control, realmente, si es que el paciente está yendo bien, estamos haciendo los controles al año, ¿no? Como digo, este es un trabajo de equipo, ¿no? En general, quien al final, acá en el Perú, el cirujano es el que refiere al paciente para hacerle la endoscopía, porque el seguimiento de los pacientes posoperados lo hace el cirujano, ¿no? Pero se puede hacer a los pocos días si es que es necesario hacerle la endoscopía, ¿no? Eso no hay ningún problema, ¿no? Y cuando lo refiere el cirujano al endoscopista, depende de los síntomas que tenga el paciente. En relación al número de exames, yo no tengo dato exacto, mas todos los días a gente acaba haciendo exame en paciente pós-cirugía bariátrica, né? Cada vez más aumenta. Hoje, por ejemplo, eu fiz um exame num paciente pós-cirurgia bariátrica bastante sintomático, mesmo a gente só fazendo emergências. E em relação a quando a gente pode fazer a endoscopia, a gente pode fazer a endoscopia assim que acabou a cirurgia. Já tem trabalhos que mostram que não tem nenhum problema em fazer a endoscopia precoce, principalmente quando você tem complicação, né? Sangramento, suspeita de fístula,
Você pode fazer essa endoscopia em menos de 24 horas sem nenhum problema, sem causar nenhum dano, anastomose, nada disso. Então, fazer a endoscopia no paciente bariátrico é extremamente seguro em qualquer situação. Diogo, em Brasil, onde han evaluado já muitas técnicas e dispositivos endoscópicos, ¿tienen idea o han llegado a evaluar los costos? ¿Han hecho estudios de costos, efectividad? A gente, na realidade, não tem nenhum estudo de custo no Brasil comparando as técnicas cirúrgicas endoscópicas. O que eu posso dizer para você, para dar para entender, é mais ou menos o balão, o custo do balão médio no Brasil, para você fazer a passagem, a retirada do balão e o acompanhamento, varia em torno de 10 a 15, de 8 a 15 mil reais. Isso seria, em média, $3.500. E uma gastroplastia endoscópica, hoje em dia, é quase $10.000 para você realizar. E a cirurgia bariátrica varia entre 5 e $6.000. Então, o problema das técnicas endoscópicas é realmente o custo, né? É por isso que o balão é tão popular no Brasil e a gastroplastia nem tanto, porque o custo é muito alto, os convênios de saúde não pagam o procedimento endoscópico, né? Nenhuma técnica endoscópica no Brasil é regularizada pelos convênios, então o custo é realmente um fator que impede bastante esses métodos na América Latina em geral. Eu acredito que quando a gastroplastia chegar no Peru, vocês também vão ter essa dificuldade, porque o dispositivo vem dos Estados Unidos, né? Ele é comercializado em dólar. Então, o valor vem muito acima das condições que a gente tem aqui na América do Sul. Ok. Aqui na gastroplastia, hay una casa que estaba intentando traer el dispositivo. Conversando con Diogo antes de que empiece el webinar, entonces nos estaba contando que él está usando un endoscopio de doble canal, que para las técnicas de bariatría, el dispositivo de un solo canal no está dando los resultados adecuados todavía. Entonces, para nosotros se añade otro costo adicional. O sea, tú tienes que pagar el dispositivo, pero además tienes que tener un endoscopio de doble canal, que normalmente en la práctica privada, y yo creo que en muchos hospitales no tenemos. Entonces tendrías que comprar un endoscopio de doble canal solamente para utilizarlo en gastroplastia. Excelente comentario, Max. Es verdad eso. La mayoría de las personas que hacen a gastroplastia en Brasil son realizados en clínicas privadas. E todas as pessoas tiveram que adquirir o aparelho de duplo canal. A empresa criou esse single canal, né, que é o SX, mas o problema é que para fazer a técnica de gastroplastia, esse dispositivo ele não funciona também, ele causa uma dificuldade técnica. Então, o duplo canal acabaria sendo mais um custo bastante relevante para o serviço. Aqui temos uma pergunta, que é um pouco mais para a cirurgia, que diz... ¿Siempre los diabéticos de larga data van a bypass por el riesgo de ya tener gastroparesia? En obesidad no existen ni siempre ni nunca, como casi todo en medicina. Ahora, el grupo de Cleveland, Ohio, con el profesor Philip Schauer, hicieron un estudio largo para ver cómo podíamos ofrecerle una cirugía a cada paciente con el mejor beneficio y el menor riesgo. Y se encontró que aquellos pacientes que tenían larga data de diabetes o mucho compromiso o súper triple obesos, pacientes que tienen un índice de masa por encima de 60 o de 70, incluso se podía plantear cirugía en dos tiempos. Hacerle una manga primero, bajarlo unos 30, 40 kilos y luego llevarlo un bypass. Ahora, la cirugía por elección para la diabetes, y los metaanálisis así lo han demostrado, es el bypass. Si tenemos un paciente, más bien es lo contrario, un paciente joven que tiene una diabetes tipo 2, que tiene pocos años, que va a tener una buena respuesta pancreática, deberíamos ofrecerle un bypass porque se va a empezar a corregir la diabetes incluso antes de que baje de peso. Acá tenemos otra pregunta para ustedes, ¿hay algún riesgo a largo plazo con el estómago excluido con las técnicas endoscópicas? Y
nenhuma técnica endoscópica a gente exclui o estômago, né? Não é possível fazer a exclusão do estômago. Mas na gastroplastia, nas técnicas de plicatura, a gente acaba achatando esse estômago, né? E fica alguns pontos cegos. Entretanto, o que a gente tem percebido é que depois de 2 anos, os pontos soltam, né? Por mais que o esvaziamento gástrico continue reduzido, esses pontos acabam soltando. Então, eu não acredito que vá haver problemas nesse sentido. Ainda não existe nenhum relato na literatura de câncer diagnosticado após gastroplastia. Mas isso era algo que se temia no início, mas que hoje em dia a gente vê que não é um problema. Então, o paciente tem histórico de câncer na família, hoje em dia não é uma contraindicação para as técnicas endoscópicas. Pero ahí vamos a un punto importante, que es que la evaluación pre-manga o pre-gastroplastia endoscópica, uno tiene que ver bien qué tipo de gastritis tiene. Si es que tiene una gastritis crónica, atrófica, extensa, con bastante metaplasia intestinal, que es algo que no es poco frecuente acá en el Perú, que encontramos bastante. Entonces, uno debería tener algún tipo de precaución, ¿no? Entonces, en estos pacientes, ver bien que no tengan Helicobacter pylori, pero me parece que una buena endoscopía diagnóstica es muy importante para tratar de evitar problemas posteriores. Y eso traigo a colación algunos comentarios de colegas chilenos. Cuando hacemos un bypass, se deja una parte de estómago, la parte del antro, excluida. Y eso en un país como Chile, que tiene un alto porcentaje de cáncer de estómago, se convierte en un problema. Hay grupos en Chile que están prefiriendo hacer una cirugía de bypass con resección del estómago remanente. Otro tema ahí que será ya motivo de otra charla es la posibilidad de litiasis vesicular, coledocolitiasis, y perder el acceso para poder retirar las piedras del colédoco. Tengo una pregunta aquí para Max. Me dicen si tiene algún truco. Fernando, una buena presentación. Lo felicitan para valorar objetivamente por endoscopía la dilatación de la manga gástrica. ¿Hay algún truco endoscópico? Perdón, no entendí muy bien, Rodrigo. Para evaluar objetivamente con una endoscopía si está o no dilatada una manga gástrica. ¿Tienen Ah, ustedes algún truco? es bien complicado, ¿no? Porque el estómago es un órgano elástico que uno insufla, desinsufla, y entonces a veces uno no tiene una percepción adecuada. Una manera objetiva a veces para poder valorar cuán dilatado está la manga gástrica es tratar de hacer la retroversión. Si uno está evaluando una manga, entonces hace la retroversión, entonces el estómago así en U permite estirar un poco mejor el estómago y tener una mejor valoración de la luz. Entonces ahí lo que hacemos es lo que habíamos conversado en el fondo, ¿no? En el fondo gástrico nosotros podemos ver más o menos cuántos endoscopios podrían entrar en ese fondo y valorar más o menos qué tamaño tiene ese fondo y ir retrocediendo, avanzando en retroversión y para ver cómo sigue la luz. Pero la verdad que sigue siendo algo bien subjetivo. Si uno quiere tener un valor así adecuado, y otra cosa que uno puede medir es la longitud que uno tiene desde la unión esofagogástrica hasta el ángulo y después medir cuánto tiene el antro, ¿no? Para ver más o menos la longitud. Pero la verdad que valorar por endoscopía el volumen de la cámara gástrica remanente es bien subjetivo y si uno quiere tener un dato más preciso, va a tener que ayudarse de una tomografía con insuflación de aire o a veces de agua para poder valorar, ¿no? Lo que hacen los cirujanos a veces para valorar cuánto queda de estómago es que insuflan aire, agua en ese momento y miden cuánto agua entró o salió, ¿no? Hay algunos que dicen que uno puede colocar agua en el estómago y cerrar un poco la unión esofagogástrica para poder medir cuánto agua entró, pero la verdad que eso es algo todavía que es bien, bien subjetivo, ¿no? Pero la mejor forma de valorar es en retrovisión.
Só acrescentando, na realidade, quando você consegue fazer a retrovisão sem nenhuma dificuldade, normalmente esse sleeve já está dilatado. Sim. Porque se o sleeve não está dilatado, você não consegue fazer a retrovisão com facilidade. Mas realmente, a endoscopia não é um método preciso para essa medição. Mas um truque fácil é esse: se você faz a retrovisão sem nenhuma dificuldade técnica, provavelmente esse sleeve já está dilatado. Así es. Un dato interesante es, los cirujanos durante mucho tiempo tuvimos la discusión de qué calibrador era el más adecuado. Y algunos grupos fueron tratando de utilizar un buggy cada vez más pequeño, intentando llevar al paciente a su peso en un tiempo más corto. Pero lo único que demostró el utilizar una bujía más pequeña era que el número de fístulas aumentaba, sobre todo en la zona del ángulo de Gis, porque la presión era muy alta. En cambio, los resultados en el peso eran los mismos. Acá hay una pregunta de Ricardo Prochaska y dice, ¿algún procedimiento bariátrico es preferible cuando en la endoscopía se ha encontrado una condición preneoplásica como atrofia, metaplasia o displasia? Creo que lo conversamos un poco. Y en general los cirujanos preferimos, cuando tenemos un paciente que ha tenido alguna lesión preneoplásica, extirpar el remanente de estómago, porque es una parte de estómago a la cual no vamos a tener mayor acceso y estamos dejándola sin poder ser evaluada. El balón, teniendo un balón SPATS, mayor riesgo de úlcera, ¿tiene algún beneficio en ese sentido utilizar los inhibidores de bomba de protones? ¿Recomiendan que el paciente quede con medicación en este caso, Diego? Na verdade, a bomba de próton, ela é indicada em todos os balões, tá? Não apenas no SPATS. Todo paciente com balão, a gente mantém o inibidor de bomba de próton. O SPATS realmente ele está relacionado a um número maior de úlceras. Só tem um estudo que não demonstra isso, que foi o estudo do FDA. Mas por quê? Porque eles hiperselecionaram os pacientes. Ou seja, todos os pacientes eles testaram para H. pylori antes. Eles não incluíram pacientes com H. pylori, então eles tentaram incluir pacientes com pouco risco. Mas se você for ver os trabalhos da literatura, e a nossa experiência mesmo diz isso, o SPATS ele dá muita úlcera. E independente de onde você deixa o rabicho, eu gosto de deixar o rabicho na segunda porção do duodeno, pós-pilórico, porque aí a úlcera normalmente ela se forma na incisura. O problema de você deixar o rabicho profundo é que aí você pode fazer aquelas úlceras para o corpo. E essas úlceras de corpo perfuram. As úlceras de incisura, dificilmente elas perfuram. Mas o que eu recomendo é o seguinte: todo paciente com balão SPATS que apresentou dor abdominal intensa, faça a endoscopia nesse paciente. É extremamente importante. SPATS com dor abdominal é igual a endoscopia. ¿Y no has tenido casos de pancreatitis cuando has dejado el rabo ahí en el duodeno? ¿Qué cosa están hablando, Max? Eu nunca tive caso de pancreatite por causa do rabicho. Eu tive um caso de pancreatite que a gente até publicou na Gastrointestinal, que foi uma hiperinsuflação do balão que acabou comprimindo o corpo do pâncreas. E aí deu uma pancreatite, por esse motivo o balão foi retirado e o paciente ficou bem. Mas pelo rabicho, eu sinceramente não acredito que o rabicho dê pancreatite, porque o rabicho às vezes toca a papila. Eu não No, acredito nesse mecanismo. no, no, pero el problema es de que justo cuando colocas el rabo en la segunda porción, como que fijas el balón al cuerpo del páncreas, ¿no? Y ya entonces eso es lo que puede causar la pancreatitis, ¿no? Eu sinceramente, essas pancreatites do balão, elas muitas vezes são duvidosas, porque principalmente no início, quando você coloca o balão, esse paciente ele tem aquela dor abdominal, ele vomita muito, e aí algumas pessoas acham que é pancreatite, quando na verdade não é, né? Então, a pancreatite do balão, ela precisa ser bem analisada. Eu particularmente, se tem um paciente com pancreatite com balão, eu retiro o balão no mesmo momento para evitar que esse paciente tenha uma complicação. Diogo, tengo una pregunta del doctor Carlitos Contardo y dice, ¿existen problemas en hacer plastía endoscópica en paciente con hernia hiatal o esofagitis? Então, como eu disse, é o seguinte: a gastroplastia em si, ela não causa refluxo.
tá? Diferente do sleeve, ela não tem força para aumentar a pressão. Então, nesse sentido, não é uma contraindicação. Obviamente, hérnia tal grande, né? O estômago está dentro do tórax, você não vai conseguir fazer a técnica adequadamente. Então, a hérnia maior do que 2 centímetros, o paciente vai se beneficiar muito mais da cirurgia do que do tratamento endoscópico. Em relação à esofagite, a gastroplastia causa um retardo do esvaziamento gástrico. Então, principalmente no começo, pode ser que piore um pouquinho. Então, para esofagite C e D, né, Los Angeles C e D, eu acho que o tratamento cirúrgico acaba beneficiando mais o paciente, fazer um bypass. Agora, um paciente com uma esofagite A ou B, eu acho que a gastroplastia causando a perda de peso já vai dar o benefício para esse paciente melhorar dos sintomas. Hay una pregunta para Max, de la doctora Verónica Paz. Nos dice, teniendo el balón SPATS disponible hace más de un año y demostrando que la pérdida de peso es buena, ¿hay alguna consideración por la cual no lo haya utilizado más, siendo igual de sencillo? No, yo creo que más o menos tiene la misma... el mismo uso, si es más sencillo o no, eso me parece un poco relativo. Yo la verdad que es una cuestión de que con el balón, primero que cuando viene un paciente para colocar el balón, yo lo primero que intento es no colocarle, ¿no? O sea, se le tiene que explicar bien, mira, esto dura 6 meses, un año, y la gran mayoría de personas a los 2 años, a los 3 años, vuelven a ganar su peso si es que no siguen algunas recomendaciones. Todo. Yo creo que lo primero, lo legal, es poder decirle todo el cuadro al paciente. Claro, si uno le dice, termino, te saco el balón y tú vas a disminuir el 50% de tu exceso de peso corporal, entonces no le estás dando toda la pintura al paciente. Segundo, entonces, cuando uno ya escoge el balón, la verdad que lo que hago muchas veces es decirle, mire, tenemos este balón y tenemos este otro disponible, ¿no? Y vamos a esto tiene una ventaja acá, esto tiene otra ventaja allá, y el paciente escoge, ¿no? Pero esto es la gran mayoría, yo he ido por el otro balón. Okay. Diego, ¿tú tienes alguna preferencia de usar uno u otro balón? Na realidade, a vantagem do SPATS é que você consegue trazer esse paciente para perto, né? Você está utilizando o balão... Com 3 meses, esse paciente não está ganhando tanto peso. Aí você traz esse paciente, o fato de você colocar 200 ml a mais, eu acho que isso não é a diferença na perda do peso, mas como o paciente volta, é uma nova esperança para ele perder peso. Então, eu acho que é um bom método nesse sentido. Mas eu, pessoalmente, eu acabo utilizando mais o balão de líquido sem ser ajustável, né? Aqui no Brasil, a gente tem uma marca que é a Medicone, que é similar ao Orbera. Eu utilizo muito esse balão, porque o problema do SPATS, para mim, é as úlceras. Então, eu preciso analisar bem o paciente. Um paciente que eu sei que eu vou ter controle sobre ele, se ele tiver dor, ele vai me ligar. Aí eu até coloco o SPATS. Mas esses pacientes que colocam balão, insistem muito pelo balão, a gente explica... os malefícios, os benefícios, e eles querem colocar a todo custo, mas você sabe que ele não tem muito cuidado, esse paciente eu também evito colocar, mas se for para colocar, eu coloco de líquido normal. E quantos de tus pacientes que colocas balão vêm a seus controles assim, seguidos, continuamente? Na verdade, eu procuro sempre manter o paciente próximo. Então, como eu disse, se o paciente eu vejo que ele não vai seguir, eu evito passar o balão nele. Então, eu tenho uma boa taxa de retorno. O grande problema agora está sendo essa pandemia, né? Na pandemia, a gente acaba perdendo os retornos e os pacientes em casa de quarentena. Então, os resultados agora vão ser bem ruins, eu acredito. Aqui eu tenho uma pergunta que... empieza a crear controversia, Max. Dice, si el cirujano bariatra le envía un paciente para ponerle un balón, ¿usted lo persuade para no ponerle o entendí mal? Ese es para Max.
Mira, muchas veces el cirujano bariatra te manda, te envía el paciente que él no quiere atender para que se coloque valor. No, o sea, igual, yo lo que les digo a los pacientes es todo, ¿no? O sea, les digo, mira, sí, puedes bajar hasta un 50% de tu exceso de peso corporal. Primero, tu IMC no da para balón, o si da para balón, vas a tener estos resultados iniciales, pero la gran mayoría sube de peso. De acuerdo. Entonces, cuando uno le das toda la figura y le dices cuánto cuesta el balón, entonces hay un 30% de personas que prefieren ver otro método, ¿no? Pero, o sea... Yo trabajo con Max y en general preferimos pensar en balón en dos extremos. En el paciente que no es candidato para cirugía, pero tiene malos hábitos y debe ver un poco el lado de la parte restrictiva de bajar de peso. Y el otro paciente es el triple obeso. Es un paciente que tiene un índice de masa muy alto, con una cirugía con mucho riesgo, que en el estudio de su evaluación preoperatoria encontramos un lóbulo hepático izquierdo muy grande que nos va a impedir poder llegar al hiato y hacer una buena disección. Ese paciente, en algunas ocasiones, se le sugiere poner un balón, bajarlo un poco de peso para luego ir a la cirugía. Y en países como el nuestro, Diogo, la cirugía para obesidad no tiene ninguna cobertura por seguros, lo que hace que estemos un poco amarrados de manos para poder hacer todos los estudios sin abusar con los costos. Tengo una pregunta aquí de Helen Agurto. Esto es como estar en casa, caray. En la evaluación endoscópica post manga gástrica, Max, ¿tienes algún protocolo sistematizado para el estudio endoscópico? Como le digo, o sea, en el estudio post cirugía bariátrica, lo que uno tiene que evaluar bien nuevamente es la unión esófago-gástrica, si es que hay esofagitis, si es que se ha formado una nueva hernia hiatal. Estudiar bien eso, uno después entra al estómago y uno tiene que ver cómo ha quedado el fondo gástrico, si es que tiene demasiado fondo gástrico, si es que, cómo está la competencia del esfínter esofágico inferior, o sea, si es que, lo que decía Fernando de la clasificación de Hirsch, que uno describe lo que hace, pero yo no pongo clasificación de Hirsch, ¿no? Pero más o menos describo cómo se ve la válvula a la retrovisión y veo si es que puedo hacer retrovisión o no. Después evalúo cómo está el ángulo de Hirsch, en ese caso. Y después veo cómo está el antro, ¿no? ¿Qué distancia hay entre del píloro hacia donde empieza la sutura, como para poder evaluar un poco cómo está el antro, ¿no? Pero básicamente es eso, y tomo muestras de Helicobacter. Marilyn Fitz nos pone, buenas noches, ¿qué recomendaciones posoperatorias para prevenir la progresión de esofagitis post-manga? Yo doy primero algún comentario. En general, si el paciente en la evaluación preoperatoria muestra algún grado de esofagitis o de incompetencia de la válvula esofágica, no debe ir una manga. Ese paciente debería ir un bypass. Si al momento del hacer el bypass encontramos que el hiato está abierto y que los pilares están muy separados, debería cerrarse el hiato antes de hacerle el bypass. E incluso al paciente, con todas las evaluaciones hechas, se le debe advertir que de tener algún hallazgo inesperado en sala de operaciones, como un hiato abierto o una hernia hiatal que no se evaluó, se puede convertir de una manga a un bypass en el acto operatorio, para no condenar al paciente a una esofagitis. No sé qué opinas, Diogo, qué opinas, Max. Rodrigo, pero hay algunos cirujanos que hacen la manga de todas maneras, pero cierran los pilares. ¿Tú qué opinas de eso? Es un tema de controversia. Yo no estoy de acuerdo. El hecho de cerrar los pilares no va a corregir el mecanismo por el cual el esfínter mantiene la tonicidad.
De hecho, cuando cortamos el fondo del estómago, tenemos que disecar todos los vasos cortos para llegar al ángulo de His y ver el pilar izquierdo, pero en la medida que uno se pega mucho al ángulo de His, está comprometiendo también la musculatura que permite que ese esfínter esofágico termine de cerrar adecuadamente. Entonces, vas a encontrar dentro de los cirujanos algunos mangólogos, otros bypassólogos, algunos contra la manga, otros que dicen que el bypass es demasiado y que con la manga es suficiente. Pero la realidad es que esta es una cirugía que se hace desde la Segunda Guerra Mundial y todavía ni los gastros, ni los cirujanos, ni los endocrinólogos terminamos de tener toda la razón. Es un paciente muy complejo, es un paciente que en el tiempo probablemente lo que estamos hablando hoy día sea parte de la historia de la medicina. De hecho, nosotros que ya peinamos canas, hemos visto la evolución de... Algunos más que otros. Hemos visto la evolución de la cirugía abierta a la laparoscópica, de la gastroplastia vertical que poníamos un anillo. Luego vimos a Fobi hacer unas mangas, unos bypass poniendo un anillo. Los anillos luego ustedes los retiraban y gustosos llamaban por teléfono, teníamos algunos celulares y mandaban la foto del anillo, cómo lo sacaban por la endoscopía. Luego apareció la banda y confiamos en la banda y pensamos que la banda iba a ser la solución. En los últimos años hemos pasado retirando bandas. La manga apareció también como una panacea y no termina ninguno de las técnicas operatorias o endoscópicas de ser perfecta. El obeso no es un paciente igual al otro, o sea, no hay un obeso igual al otro, y la evaluación preoperatoria es importantísima. Tengo algunas otras preguntas. Aquí vuelven a tocar el tema de los balones. Dice Diogo, ¿alguna apreciación de la úlcera por la cola del SPATS? Eso creo que ya lo comentó también un poco Max, de acuerdo a la versión, ya que los primeros balones de SPAT tenían la cola que tanto ha mencionado Max de material rígido, lo cual cambió en las siguientes versiones. ¿Han visto ustedes úlceras, Diogo, por la cola de los primeros SPATs? Na realidade, a minha experiência mais com SPATs 2 e 3, com SPATs 1 eu não tive experiência. Mas, independente do material, o material do 3 ele é superior, mas o fato do rabicho, ele pressiona a parede de gás, que realmente aumenta bastante o número de úlceras. Existe agora a empresa está tentando criar o SPATS 4, que seria o SPATS ajustável, porém sem o rabicho. Eu acho que aí sim, esse pode vir a se tornar a melhor opção de balão que a gente vai ter. Mas o rabicho ele ainda é um inconveniente. O que a gente tem tido aqui no Brasil bastante agora do SPATS é vazamento, porque a empresa, depois que foi aprovada nos Estados Unidos, aumentou muito a produção e acabou que o tempo de secagem das colas que eles utilizavam diminuiu por causa do aumento da produção. Começou a ter um aumento muito grande de vazamento. Então, agora eles estão voltando atrás no tempo da produção para resolver isso. Mas, na minha opinião, o SPATS ele vai ser ideal apenas quando ele não tiver o rabicho, que o rabicho ainda causa problema. Como se diz rabo em... Como le dicen en Augusto em espanhol? Rabinho. Rabinho. O rabicho é... Rabicho é o catéter. É catéter, sim. Diogo, Max, me están pidiendo que ya vayamos cerrando. Muchísimas gracias por sus presentaciones, por poder compartir y entender que el obeso es un paciente muy complejo, no le pertenece al cirujano, al gastro, al endocrino. Es nuestro deber ayudarlo de la mejor manera, con la gente mejor entrenada y en los mejores sitios. Gracias por sus palabras, gracias por los que ha participado con sus preguntas y será hasta otra oportunidad. Buenas noches. Sí, bueno, retomando algunos datos, ¿no? En Perú, recordemos que la obesidad y el sobrepeso está alrededor del 69% y en jóvenes 42%, ¿no? Es un problema serio. Yo creo que muchos de esos pacientes actualmente, en el contexto actual, notan claramente que están en una desventaja si es que se ven afectados por el COVID-19, ¿no?
Y nosotros como médicos sabemos que esos pacientes van a tener una estancia prolongada en UCI, van a tener mayor sarcopenia, prolongación rápida, tiempo prolongado de rehabilitación y la mortalidad es alta, ¿no? Entonces creo que cuando comience a caer un poco la curva de infección, vamos a comenzar a tener más pacientes y lo que nosotros tenemos que hacer es enfocar bien el manejo de este tipo de pacientes, ¿no? Quiero agradecer a los asistentes la paciencia por haber estado aquí acompañándonos sus preguntas. Todas han sido de muy buen nivel. Y a los ponentes, ¿no? Diego, gracias Diego, muy obrigado, Diego, por tomar tiempo de tu descanso para estar con nosotros. Max, muchas gracias, sabemos de tu agenda recargada. Rodrigo, de que el hospital no estarás operando, pero las llamadas deben ser muchas en este contexto. Agradecer a los auspiciadores, a Tilo Palmieri y a Abbott, y yo creo que esta charla ha sido todo un éxito. Quiero invitarlos para el próximo webinar, que va a ser el martes 12 de junio a las 6 p.m. El tema va a ser hígado graso no alcohólico. Vamos a tener como ponente nacional a la doctora Adriana Lozano, que nos va a tocar sobre fortalezas y debilidades de los métodos diagnósticos, y al doctor Juan Pablo Arap sobre las terapias emergentes en el hígado graso. Nuevamente, agradecer a mis amigos, a Diogo, a Max. Diogo, saludos a tu papá, al doctor Eduardo de Moura. Sí, mi profesor cuando estuve ahí en las clínicas. Max, gracias también. Y Rodrigo, encantado de tenerte acá con nosotros. Gracias a ustedes. Gracias. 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 Nos vemos. Chao, chao.